tini belai kha khamjak chini all Tripura sarok sung saimano chini lai thangnai 16 February chini election payo chini falafel chungman kha 2 tarik March Keba chung tabun nugoi tongo chini Tripura sarok bo sisi sono to lufre jak tongo bagan chok jak tongo tanjagoi tongo okolne mute koi okolne mute ranai thanga okolne mute ranai thanga okolne ang sana mo sunggo o BJP kanai Tripura sarok no norong ni khusida angka norok tora tong thoka chini borok ta noi lu ano bujak tong thoka da tamo jaya khakya Tripura motha tamo jaya khakya bubagra chini Tripura sarok no mo thangnani bagoi jan pran duoi chini bago khasigoi to obising tam saya khalaga na bubagra norok kaham hamya norok joto saiman mane bisingo phano norok buni borongno logiri oi tini bubagra ni imang chini Tripura sani imang chini buskangni hazar yorni thinang subai paikha barbat khai paikha ang sana mo jonggo norong ni o bis brain norong o hamya wansuk mong norong ni hamya bukha chung buskang ni salata mong no nor wansugo na ya chini buskang ko kotor bipot tongo norok tini rang khoksa khongni manmani bai norok sakna phaloi rikha chini bubagra aso je sawai tongmani noron khunjuo kaisa pana tini khoroksa Tripura takhuni bagan jiti phai hune norok sokka tini khoroksa takhungno norok lufraoi tankha tini khoroksa takhukni pukurni a norok buthar paikha bitiri tini khoroksa takhuk Tripura nogot huoi maya buthar jakano hinoi kiri jagoi kharoi thuoi tongo bolong bising norong ni tamo phai dangkha bo khoroksa nini Tripura o obostha o tongo tabo nung tamo klaiman Tripura ni bagai nini tamo phai dangkha nok soksa jakha saboni angkha khoti nini Tripura ninka bubagra chini bagai jan diwe khaisigoi tongo jonoma thangnai hinoi omon bisingo nong bujilia hamya bororokno logiriwoi norok tobukha nungtamo khlaimankha nungtamo khlaimano kubangma borokni future barbat khlaiga kubangma borokni tam khlaimano norong harmung tamo no wansuk norok Tripura tabuk 31% asuk norong no sana nangja Tripura tabuk 31% arate tamone baga rangbai paijakna ni dorkar
Tiprasa 31% tonggo hune saiman tonggo rang nini baga kotoria. Tamu na wan suka. Nini busa tonggo. Nini busa ni future. Nong bodok laga. Nini busa ni busanga no. Nini future nong bodok laga. Jung tiprasa rok hai ke mang na thang senai. Chini tiprasa rok thuma si salia. Chini tiprasa rok thoe mang tong senai. Chini tiprasa rok ni bokoro go brand kurikha. Kaham hamya sung romna runglia. Haide. Nono rang rikha 3000, nono rang rikha 5000, nono rang rikha 10000, nono rang rikha 20000. Orang koi din tong nani logi. Tini bubak rahai leader All India kuroi. Tripura sayang All India kuroi. Bubak rahai ka kaham. Tripura sane bagoi thuinani raji tongo. Tini bubak rani khano. Tini Tripura sa ni khano. Norok Tripura sango norok sobai ka. Norok busuk tamu khlainai. Norok future norok tamu khlai thangnai. Norok BJP khlaio. Norok JT kha. Norok future tamu khlai mana. Bobagra sa khamna ni baga kam khaya. Do phana ma thangna baga kam khaya. Nung tamu khlai mana. Nini busa school pori tongo. Nini busa ni future nong bodok lai. Takurok. Norok ani slai kubang mas sijak ngai mana rasniti pokhe. Ang rasniti kono mungsa sia. Ani slai lekha pora kubang ngai mano. Ang lekha pora kurui. Nijini khawo yak riwoi. 5 minute wan sukti. Tiprasa dofa ni bagoi. Tiprasa dofa bo lama wo klai tongkha. Abono wan sukti. Kaham ka buji nai, kaham ka saima nai. Chini khano poriborton khlai di. Chini wasung muno poriborton khlai di. Chung sak bai thang develop ongoi maya hingke. Chung kuno dino develop ongoi mangla. Chini wansung mung sitarano kibi ya ke chongken dino develop ongoi mangala thancha ongdi thancha ongoi kam khainai chung chini busang tebo kam tong haidi chung chini hanam narungnani bagoi chung jotono thancha angano thancha baksa phan khlaiano bai isi kok sai mali yaw ne